Hola gente de YouTube. También va a estar grabando. Estamos en casa, literal. Estábamos jugando un jueguito y de repente escuchamos que se movió una silla y después se empezó a Vos estás mover el grabando un cable. video, así que grabalo si querés. Y se empezó a mover el cable. O sea, miren. Me da mucho miedo. Ese cable de este cable. Y no hay nadie. No hay nadie, literal. Mi mamá, vamos a mostrarles que no hay nadie. Amigos, encima estamos solos. Mi mamá se fue, literal se fue a comprar. No está mi mamá. Tampoco te lo dije. Chicos, tenemos mucho miedo. Y estamos abajo de la abrazada. Abajo de la abrazada, chicos. Si no se ve nada, perdón. Tengo nuevos peces más que me la regaló el papá de ella, mi tío. Están ahí justito allá. Pero allá también tengo más. No creo que hayan sido los peces que movieron una silla Y el cable. No cierre por si hay algo que se escucha, miramos por acá. Sí. Tenemos mucho Estamos miedo. jugando este juego, miren. Estamos jugando a este jueguito. Sí. Y de repente se empieza a escuchar ruido. Yo le digo, Bauti, ¿escuchaste? No, mira. Espera, ¿qué tengo ahí? ¿Qué es eso? Rubia tengo. Tengo rubia, literal. No, ¿qué es eso? What the fuck? Espera que te lo muevo a ver si era tierra. Sí, era tierra. No, mira. Se me sigue haciendo. Por ahí. Sí, pero es el brillo, tonto. ¿Por dónde se sale? No es brillo. Sí, no hay brillo. Pero eso, mira, eso es literal que tengo eso. Mira. No. Sí lo tenés. ¿Cómo que sí lo tengo? What the fuck? Mirate el espejo. Después preguntar a tu mamá. Sí lo tengo. No sé. Es re extraño. Espera. Mira, ojo que tengo muchísimo miedo, chicos. Pues vamos a quedarnos hasta que se escuche un ruido. Yo le dije de mí. Se escuchó un ruido se escuchó un ruido de la silla. Y Emi me dijo, es verdad. Y vimos, no había nadie. Y después cuando ella se fue a fijar si estaban... Estamos viendo la foto, chicos, mientras. Si estaba... Y acá si está estaba- Indy, tapé el Gael para poder, porque tengo dos, la que está el Gael y la que está Indy. Y ella se fue a fijar bueno, si había alguien. Literal, no había nadie. Cuando volvió, el cable se estaba moviendo solo, ella no lo había movido. Y encima, como se va a chocar todo el ventilador para mover ese cable. Con la mano no, porque ella estaba con el celular. Hola amigos, estamos acá con mi primo grabando un video también. Estamos acá porque acabamos de escuchar. Estamos solos, literalmente solos. Nos quedan mis dos hermanas y nosotros, porque mi mamá y mi papá se fueron y la mamá de él se fue también. Hola amiga. Casi no. Yo creía que era el abuelo, pero me fui a fijar yo Pero sola. si el abuelo no está porque se fue, no está la chata. Ayer se fue. Tenemos muchísimo. Hoy a la mañana lo vi al abuelo. Encima no A la estaba mañana acá y acá con la casa nomás. Encima yo sola fui. Sola. Sí, pero yo me quedé acá. Porque yo digo, a ver si pasa acá, algo acá dentro. Sí. Y cuando yo Nos fuimos a la casa de ella. ahora está moviendo un poquitito. Ahí para.
yo no lo moví, yo cuando me fui no toqué nada. Y ahí está la pecera que era mía, que se la regalé todo a él.